Mae tîm National Theatre Wales yn eich gwahodd I ymuno ni ar daith hudolus o greadigrwydd a chysylltiad. Mae Go Tell the Bees yn gynhyrchiad theatr newydd beiddgar sy'n adrodd stori ein cysylltiad â natur a'n gilydd. Wedi ei rannu dros benwythnos yn erbyn cefndir hudolus Sir Benfro. Bydd hwn yn ddathliad ar ffurf gwyl o gydweithrediad creadigol rhwng tîm National Theatre Wales, Counterpoint Arts a phobl Sir Benfro. Erbyn hyn, Roeddem wedi gobeithio gadael ein dychymyg fynd yn rhemp gyda chi ar draethau, mynyddoedd, fforestydd, trefi a chestyll Sir Benfro. Byddwn yn dal I wneud hynny, ond nid eto. Mae'n bryd ailfeddwl, ac ymdrin â phethau'n wahanol ac rydym am eich chi ein helpu. Yn ystod yr wythnosau nesaf, byddwn yn cyhoeddi cyfres o genedigaethau arbennig i'r teulu cyfan I gwneud gyda'i gilydd, mwyn ein helpu I baratoi ar gyfer dathliad y ganrif. Mae'n amser gweithredu. Mynyddoedd creigiog Sir Benfro a gwirnymnen di hanameddio. Go Tell the Bees. Gwnewch y pethau bychan.